أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 4 tarík, 1 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé de asé Mog bagir torfóttun boro boro eskul ókkolor mazé miting ókkol goríyaré Rohingya koumoré dhahaiyaré de asé ARSA loiyaré de ARSA loiyaré taalukat nogoríbolla mana gorí diyé de hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé mozlum koume zin telfalor sáñir tole faáror ókkolor uore gór bani táikke de asé, faáror haindá bángonor zoriya duwá de asé Rohingya koumor masum fuain moijjé de hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé zin zalem Mog bagi asé, hítara loiyaré de asé fight ónor zoriya Mog bagir torfóttun tin zon gáil óiye, ar de asé Mog bagir uggúa zimmadar foijjonto mara giyé, híyan Arkan Rohingya Salvation Army sáñtir torfóttun hoódde hínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore din bodin Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkoloré de asé zulum ottesar ókkol goródde, mozlum musolman ókkoloré dórmor uore goríyaré din bodin hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí foila cúrur mazé Arkanor bútore Mongdur uttore ze manúic ín hom manúic bosobas goródde zin asé, hínoré de asé Mog bagir torfóttun goto háliya dhahaiyaré eskul ókkolor mazé de asé manúic ókkoloré loizaiyaré de asé miting ókkol goijjé. Miting ókkolor mazé de asé Mog bagi ókkolor lidar ókkolor torfóttun musolman koumoré zanai dedde zin niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ARSA, ar de asé zibá ARSO asé, Rohingya koumor átiyar dóijje de party, hítarar loiyaré de asé taalukat no tákibolla buliyaré, taalukatoré de asé duro gorí félaibolla buliyaré de asé Mog bagir torfóttun boyan ókkol goijjé. Tarár loiyaré zodi taalukat táke de óile zobordosti goríyaré de asé kothinottu kothin sáza dibo buli hoiyaré Mog bagir torfóttun hoiyé hén yar Arkanor bútottun kessú maincé hoódde dehá zar. Aró zin niki dhoilla bodhoilla zagar mazé dure dare zaibar cómot mazé Mog bagir ejazot sára honó zagar mazé zai no faribó. Honikiyóttu zodi dhoilla bodhoilla zagar mazé zodi solafira goríbolla ham hozzu za foré de óile zibá farar ukáta asé híbattun de asé habos loiyaré Mog bagittun ejazot loiyaré za foribó hén hoiyaré Arkanor zobinor mozlum musolman ókkoloré de asé Mog bagir torfóttun order ókkol diyé buli hoiyaré Arkanottú kessú maincé zanaiyé. Toi aró Mongdur uttore ze manúic ín bosobas goré de asé Mongdur mazé hínoré de asé zibá Mog bagi asé hítarar torfóttun din bodin cubá, beca beci cubá goré hén hoiyaré hoódde dehá zar. Arkanor mozlum musolman ókkoloré de asé din bodin mitingor name dhoilla bodhoilla de asé boithokor name de asé loizaiyaré zibá bála lage, zibá de asé behétor manúic thiañ lowa mikká lage, zibá de asé zibáttun niki thiañ foicá asé fán lage híbaré Mog bagir torfóttun eddíkka loizaiyaré de asé to de asé dóri rakí di baade manúic hínottú héndilla kessú manúic ókkolor torfóttun tura mura thiañ foicá wala asé híbaré de asé dhahai loizai baade Mog bagir torfóttun híbaré hoyek din bondo gorí rakí baade manúic hínottun thiañ foicá ókkol gundari loi hén hoiyaré aró kessú maincé hoódde dehá zar. Yar age zendilla niki zalem sorkar zibá accíl híbe zendilla niki manúic ókkoloré miting goríyaré dóri dóriyaré gommin elómdargin dóri dóriyaré de asé ziyólor mazé dhali dil héndilla Mog bagir torfóttun planning híba cúru goijjé hén hoiyaré Arkanor mozlum musolman ókkole perecani ocánti din bodin zahér gorí diyé dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore mozlum musolman ókkoloré de asé dórmor uore goríyaré de asé mozlum Rohingya koumoré arekbar Mog bagir torfóttun zalem bagir torfóttun zobordosti goríyaré zulum ottesar cúru goijjé. Hás gorí de asé zulum hínottun bodola lowa foré de óile Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñti ar sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla átiyar dóijje de party zine Arkanor zobinor mazé lorai goríbolla buli hoiyaré goillé de asé tarár fúañti sáñti aré Arkanoré hásil goríbolla añárattú fottí zonottú kucíc gorá foribó, fottí zonottú de asé tarár mujahidin ókkoloré modot gorá foribó, musaada gorá foribó. Toi aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé mozlum musolman ókkol hijrot goijjé Arkanor zobinottún zalem sorkaror zulumor zoriya. Tarfore Bangladecor zobinot zaiyaré refugee kemor mazé telfalor sáni ókkol di diyaré faáror uore faáror nise héndilla manúic ókkole bosobas ókkol gorér. Héndilla kessú thaime thaime maze modde faáror haindá ókkol báñgiyaré de asé manúic ókkol gura masum ókkol din bodin morar mazé táke. Bairer thaim ailé ar de asé cítor thaim ailé de asé telfalor sáni tolottún kúa ókkol fore, cítor thaimor mazé de asé cít loiyaré de asé tokolif hoctho fa, ar de asé goromor thaim ailé de asé telfalor sánir uottún beca beci gorom ókkol fore, beca beci goromor mazé táki zonor zoriya manúic ókkolor dhoilla bodhoilla biyaram ókkol cúru ó. Yá de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé duwá bái faáror haindá fori baade uottú meçi foronor zoriya duwá bái de asé mori giyói. Ar kessú manúic de asé basi asé, femili híyanottún hén hoiyaré hoódde dehá zar. Din bodin de asé añárar koumor ocánti fottí ekkán zagar mazé perecani asé. Hás gorí de asé añárattún refugee zindigani ar foriyar decór mazé zuri zuri ar hotodin tákiyum, añárattún de asé nizor hókor mazé, nizor raitor mazé zaibolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army zendilla gorí Arkanor zobinor mazé lorai jihad gorér, héndilla gorí de asé fottí zonottún de asé nizottún de asé toiyari lowa foribó, Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríbolla, lorai goríbolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyre de asé Allah pake fottí uggúa kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitiyaré raikké, kamiyabi mazé raikké. Fottí zone Arkan Rohingya Salvation Armylla buliyaré dua goríyum. Allah pake yá ki kamiyabi gorér. Ar de asé añárattún zedún gulami zindigani gorá forer, gulami zindiganittún de asé añára firi ai faribán buliyaré nizor hókolla de asé añárattún lorai goríbolla toiyari lowa foribó buli añí acá gorí. Toi aró Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfottún Mongdur uttore Mog bái ókkolor théramor mazé zaiyóre hámla lorai gorónor zoriya de asé, kessú kessú Mog bái ókkol de asé dái giyé faijjé. Toi tin zon foijjonto Mog bái ókkol mara giyé. Mog baigire de asé, alhamdulillah, hótom goijjé. Toi Mog baigir uggwá member gáil óiye hén hoiyére Arkan Rohingya Salvation Armyr torfottún hoiyé de dahá zar. Aró zodi ítarar torfottún zodi clear báfe zodi sóiyi gorí neeli aiyé de óile onoráre zanai dibolla incállah kucíc goríyum. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé din bodin de asé añárar koumor freedom fighter ókkolor de asé lorai soler, lorai gorár mazé de asé Rohingya koumor hókolla musolmanor azadire hásil goríbolla bóliyére. Toi aró din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter or torfottún hoódde zin Arkanor zobinor mazé civilian ókkolore, awam public ókkolore dórmor uore goríyére zulum gorédde asé, hínor bodola zetodin loi no fare, hínor hókkore zetodin loi no fare, hetodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr torfottún Arkanor zobinor mazé lorai goríyére de asé, fight goríyére zaibo hoi din bodin onora fottí zone dekó de, alhamdulillah. Toi hás gorí zin niki sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla bóliyére ham gorédde asé, taralla de asé fottí zone Allar hañsé dua goríba. Toi aró ziyán Busidong asé, Mog baigir torfottún Busidong mazé de asé, musolman ókkolore de asé, dórmor uore goríyére zulum gorér, ze manúic íne de asé duandara goríyére, dhoilla dhoilla mas tas saiyóre há de manúic ókkol asé. Héndilla kessú maincóre de asé Mog baigir torfottún dóri dóri loi zaiyére, manúic ókkolottún 5 lak, 6 lak thiañ ókkol mager, manúic ókkole zodi thiañ di no fare de óile manúic ókkolore de asé Mog baigir torfottún maiddór ókkol, mairfit ókkol goré, hín gorónor zoriya Arkanor zobinor mazé de asé mozlum musolman ókkolottún de asé dhoilla dhoilla zagar mazé hijrot goríbolla bóliyére manúic ókkolottún de asé dilor mazé aái zagói. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zedún manúic ókkol asé, ki Mongdu, ki Busidong, ki Zasidong, din bodin de asé zalem baigir torfottún zulum ottasar gorár mazé asé. Hás gorí de asé Mog baigi ibá de asé fura duniyare daháibolla kucíc gorédde, cántir sáñte raikké hén hoibolla bóliyére kucíc gorér. Arkan Rohingya Salvation Army ar de asé aró su átiyar de zedún Rohingya koumor bútore zin, hítarare de asé hóraf banaibolla bóliyére duniyar muúntu kucíc gorér din bodin. Arkanor bútore zedún manúic ókkol asó ar de asé online social media mazé ze bái nina ham goré de asé, tarár torfottún fura duniyare zana dena zoruri. Añárar koumor bútore zin niki átiyar de zedún party bái asé, híne honó hálotor mazé civilian ókkolore, awam public ókkolore zulum no gorér, zulum no goré hén hoiyére hoón zoruri mone gorí. Aró kessú kessú bái ende de asé hoódde dahá zar, alhamdulillah. Fottí zone de asé Arkanor zobinor bútore zedún musolman ókkolore zulum gorédde asé, Mog baigi ókkole, Mog baigi ókkol terrorist de hén de asé, añára fottí zonottú zanai dibolla bóliyére mehénnot kucíc gorá foribó bóli añí acá gorí. Toi hás gorí Mog baigir torfottún ehón Busidong mazé de asé beca beci zulum ottasar ókkol manúic ókkolore gorér. Allar hañsé bekkúne dua goríba, zin mozlum musolman ókkol asé taralla bóliyére. Toi ar zin mozlum manúic ókkol Arkanor zobinor bútore asé taralla bóliyére dua goríba. Ar de asé din bodin Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla musolmanor azadilla bóliyére Arkanor mazé mosjid madrasa ókkol furai di félai de, hínore abar wafes kúlibolla bóliyére, bolonda goríbolla bóliyére ze bái nini, ze mujahidin nini kucíc gorédde asé taralla bóliyére Allar hañsé dua goríba. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonore Arkanor zobinot zaiyére musolmanor hókolla de asé, azadilla de asé, lorai gorí faribolla bóliyére, jihad gorí faribolla bóliyére kobul gorók. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.